Good afternoon, dear brothers and sisters. Please stand for the opening hymn for our novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth, your scepter gleams. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels chorus above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us.
In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Pamibi na po niya to ang Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakaman, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautoban sa imong kabotan na atamano nan kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, tulikan sa mong mga salanggibo. Asing ngunyan, namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurug, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po, kan sa itong Santa Misa, ayon mga minasunod. Mga special na intensyon for healing and fast recovery of Marites Salvidar, dulot kan St. Jude Mass Collectors Ministry. For healing and fast recovery of Luvinil, dulot kan Luvinil ni Luvinil Galvo.
Misa pasasalamat dulot ni Marlon Guades and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Leticia Asindoreto dulot kan Valles family. Sa kalag ni Orlando dulot kan SAA High School Batch 7478. Sa kalag ni Veronica dulot ni Tess Araojo and family. Ki Jonathan, dolot kan Gonzales family. Ki Shamira Atalia, dolot ni Floyd and Rhea. Sa kalag ni Felizardo Luz Viminda, dolot ni PJ, Jen, Zardi, and Mitch. Para ki Maria Luisa, dolot ni Sammy Batalia and family. Erlinda, dolot kan Mendez family. Ki Salvacion, sa iyang death anniversary, dolot kan Zaragoza family. Sa kalag ni Charlie, dolot ni Ariel Lim, asin para man sa kalag ni Aster, Evangelino, Inting, Josefina, dolot ni Paul. Ngunyan po, Lunes sa enot na semana kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos sa pagbuon. Sangarang ka na sinaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sing katuninungan ni Jesu Cristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, si pakisumaro, Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, antas na mga kasalan, tangani magkaniyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri, sa isip, sa kataramon, sa gibo, asin sa kababayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamili sa kagurang ng Diyos. Mayroon man lagod sa tuwan, Diyos na makakamhan, sin pagkapatawadan sa tao mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, kagurangnan, namimibig kami, inanyuga ang mga pamibikan sa imong banwaan, na nangangayo-ngayo na sa langit nun, na kaimbudan, tanganing mahilinginda ang mga dapat gibuhon, asin magkaiguang kusog, na ang sa indang nahiling gibuhon, huli kay Jesu Cristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himateon po niya to, an enot na babasahon.
Ginuno sa kapinunan kan enot na libro ni Samuel. Kaidtong panahon, igwaning sarong lalaki na taga-Ramataim sa mga bukid ni Ephraim, an sa iyang ngaran Elkana, sa aki ni Jeroham, na aki ni Eliho, na aki ni Tohu, na aki ni Zop, na taga-Ephraim. Duwaan sa indang agom, si Ana asin si Penina. Si Penina igwanin mga aki, alagad si Ana, dae. Ini si Elkana taon-taon minatukad pasiring sa silo, sa pagsamba, asin pagdulot nin atang sa kagurangnan. Anduang aki na si Eli, si Opni, asin si Pine, iyo ang mga padi nin kagurangnan duman. Kun minaabot ang aldaw na si Elkana maatang, tinatawan niya nin kahirasan si Penina, asin lambang saro kan mga aki kaini. Alagad si Ana, tinatawan niya nin pili na kahirasan, huli taurog niyang namomotan si Ana. Minsan ngani, dai tinugot din kagurangnan na magkaigwasya nin aki, kaya danay na pinagulog-ulog siya ni Penina, huli tadai siya pinagkanigo nin kagurangnan na mangaki. Siring kaini ang nangyari taon-taon. Balang pagsakat ninda sa templo nin kagurangnan, pinagulog-ulog siya ni Penina, kaya si Ana minatangis asin dai minakakan. Asin si Elkana na sa iyang agom mahapot, Ana, ano ta nagtatangis ka? Ano ta dai ka nagkakakan? Ano an sa imo ikinamundo? Bako daw akong urog karahay kisa 10 aki para sa imo? Antataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Atang nin pag-omaw idudulot ko sa imo kagurangnan. Atang nin pag-omaw, idudulot ko sa imo, kagurangnan. Ano ang ibabalus ko sa kagurangnan? Sa gabos na itinaon niya sa kong karahayan. Sa kong aakon ang kalis nin kaligtasan, asin maapod ako sa ngaran nin kagurangnan. Atang nin pag-omaw, idudulot ko sa imo, kagurangnan. Ang mga pangako ko sa kagurangnan sa kuyang uutubon, sa atubang nin bilog na banwaan, mahalaga sa mga mata nin kagurangnan, ang pagkagadanin sa iyang mga banal. Atang nin pag-omaw, idudulot ko sa imo, kagurangnan. Kagurangnan, ako sa imong oripon, aki nin sa imong surugoon, ika ang naghubad kan sa kong mga gapos, atang nin kapasalamatan idudulot ko sa imo, asin aarangon ko ang ngaran nin kagurangnan. Atang nin pag-omaw, idudulot ko sa imo, kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Pagkatapos ng sa iwan dinakop, si Jesus nagpagalilea sa pagrukyaw kan Maray na Bareta sa ngaran ng Diyos. Sinabi niya, uminabot na ang panahon, huya na ang kahadayaan ng Diyos. Magsulsul ka mo asin magtubod sa Maray na Bareta. Kan si Jesus naglalakaw sa baybayon kan danaw ng Galilea, nahiling yan magtugang na Simon na sin Andres, na naguhulog kanikot sa danaw, ulitasin na mga parasira. Si Jesus nagsabi sa inda, sumunod ka mo sa ko, asin igibon ko kamong mga paradako panin mga tao. Tulos binayaan ninda ang mga hikot asin suminunod sa iya. Sa oroinutan, nahiling ni Jesus ang magtugang na Santiago asin Juan. Mga aki ni Zebedeo. Yaon sa inda sa sakayan, nagpapakarayan mga hikot. Inapod man sinda ni Jesus. Binayanan sa sakayan ni Zebedeo, asin si Zebedeo na sa indang ama. Binayanan sa indang makatabang, asin suminunod sa iya.
Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Siguro na babagay man na nag-upon kita kang ordinary time sa kalendaryo kang simbahan, tatapos na ang panahon ng Pasko. As in ang mga pagbasa, napapanungod sa mission ni Lambang Kristiyano. Bako sa nasa mga pigaapod na magpadi, magmadre, o pigsabing trabaho kang simbahan. Ninulita kasudma sa kapistahan kang pagbunyag sa kagurangnan na realisar ta na ang pagbunyag, yung pag-ako ni Jesus kan sa iyang misyon na yung ang tubuso ng kinaban sa inang kasalan. Siring man ang misyon kang simbahan, kan mga membro kay ni, iyo man ang makisumaro sa misyon ni Kristo. Kaya ang pagbunyag ni Kristo, as in pagbunyag man sa to, pagbunyag man sa simbahan. We share the same mission as Jesus, and we share the same mission of spreading the Word of God through our actions and words. Kaya ano man ang bukasyon, ano man ang pangapodan kan Diyos sa tuya, whether it be in the marriage state, in the single blessedness, o paglaog sa seminaryo o konbento, gapos po ini naglalayon na makisumaro kita sa winalat ni Jesus na overall mission, which is to save the world. Kaya itong pagsabi ni pag-apod ni Jesus kan mga enot na mga disipulos sa persona ni na magturugang, dawang padis in magtugang, James and John, and Peter and Andrew, nagpapailing po ito na ang pagiging parasira nagkukolekta nin mga tao. O kaya itong karahayan na sa kinabanbagan at all things are good, but when we collect things, we should collect the good things. So, siring na ang hikot, pwedeng makasibad nin mga bako man na magayon na isda. Siring man ang sarong parasira, naghahanap kan maray, no? Bako baga sa mga profession ta, we also train people, students, mga nasasakupan ta na hanapon ang maray kaysa itong maraot. As in, maski kita maray na, we should strive pa for even greater goodness. Yun nga ang pig-apod na the best. We do not give to God what is only second choice, kundi itataw ta ang the best. Pero, siyempre sa tunay na buhay, second rate si Lord, no? Kung anong pinagpilian, yun lang ang ibibigay. Kaya nga ni sa minsan, sa mga kolekta, pag nagbilang na, nailing mo na so rejected coins. So dahil na pig-ako, pigtao pa ng God, yun ang pigtatao tas kagurangnan. Pero ang lahat ay hinihingi tas kagurangnan. So, baka mangkarumaray na sa pagsimbag ta sa bukasyon o pangapodan ng Diyos, iniunta, itao ta so, gabos lang makakaya. Dahil kita pwede magsabing, okay na yan, tama na, with all the pig-apod na half-hearted or malabnaw na pagsimbag. No? We should always strive to give what we can. No? Inuli tayo, yan ang pangapodan. That's why Jesus sa iyang pagdulot kang buhay sa krus, di ba, baga tinao, ang kamot sana, ang bitis sana, bilog na sa diri, tinao. As in sa pagdupa sa krus, ano ang bot sabihin? Yung outstretched hands niya, nagpapatunay na kaya niyang huguson ang gabos ng katawuhan. So if that, we can do that, na hali man sa nasa Diyos ang kakayahan, natataday tagibuhon.
Kulita, we are made to love, we are made to care for people. Orog ng gayon, ang gabos, linigtas din Diyos, kasi naglalayo na maligtas ang gabos. Kaya, naules man na iyo ang gibuhon ta. Kaya pagtawadan ang bukasyon ta, na unis na ngaya, tama na nga ini, the next time nga ito naman ngaya. So, siguro, mahirap mang gawin, pero kung gabos baga magibukaan, dikit-dikit, nagiging dakol. Sa pangagitan, ang gabos na inapod, whether in the married state, inside or outside the seminary or convento, gabos po mahiling ta na ang pangapoda ni Jesus na magigitang mga parasira ng mga tao, iyo po ang guiding principle niya to sa tong okupasyon, sa tong profesyon, sa tong piniling mga ambisyon sa buhay. Let not our selfish ambitions stifle our response, genuine response to the calling of God. Na iyo man sana ang nagtatao kang kusog, tanganing magibuta ang ano man na maray. Bendisyon ng kita. Magpamibig ka mga tugang, tanganiling sa kon sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sing kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami nanyuga, ang mga pamibig kan banwaan na namibig kami makapagayagaya sa imong dolot kan sa imong banwaan, nahuli kan makabalik ang kabanalan, asin makamtanan mga hinahagad ninda sa kaludokan, huli ki Kristo, ano sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigaw, asin dapat, matanaw sa nakakaligtas, na danay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli ka na mamutan mong aking sa Yesu Kristo. Sa imong tataramon ay ginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, simparatubos para sa mo nanilaman sa bagsikan spirito asin namon dag sa birhen sa pagutob kan sa imong kabutan. Sin sa pagtipon para sa imo nin banal na kabanwaan, nagdupas siya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga angheles, singabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog nagsasabi, Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos in mga upo. Ang langit at sindaga, manok ka sa iyong kamurawayan. Osana sa
Kagurangnan, ikanangadan banal, borabo din kabos ng kabanalan. Kaya ni mga atang, namimibig kami, pabanala ka ng buwan, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo. Kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos, sin magkakan kay ni. Tayo na yan sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhayang kang kalis, singgararay na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, nansabi, mag-ako kamagabos, sin mag-inom kay ni, tayo na yung kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabodoson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kakurangan, ipinapamahitan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwag, ipinapahaya. Sangkot na ikaw Kaya kami nagrurumdaman sa iyong pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, dolot sa iyong magagurangnan. Kaya ning tinapay nin buhay, singkalis sing kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanig umong magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahirak kami, na nag-aarang kami nagpapakinabang, hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Irumduma kagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa bilig na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkaamot kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, sin kang kabos na klero, si Ringman, giramduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Urog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang kabos na gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kay Ban Santa Maria Birhen na inaakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, asin gabos na santos, kay Tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairaskan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sin pamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaruakan Espiritu Santo ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nalugdoan kan mga nakakaligtas na togon, si pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Aman niya mo, manayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyarian bot mo sa daga, ng siling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang-unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nga rin kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na may kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya man katuninungan, ang aning kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging dahil talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo.
Hulita sa imon kahadean asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan ka na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Taninaw nga nasin pagkamot ng kagurang dandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tandaan ng katoninaw nga. Peace be with you. Peace. Peace be with you. Cordero kang Diyos na nagpapanang kan mga kasala kan kinabang. Kalaki kami, Cordero kang Diyos na nagpapanang kan mga kasala kan kinabang. Kalaki kami, Cordero kang Diyos na nagpaparang kan mga kasala kan kinabang. Tawi kami, in katuninungan. Mga tuga ngayon sa kagarangnan, siring na inaapod. Inapod ang mga inot na apostoles. Kitaman, danay na inaapod sa kabanalan, sa pagkamoot. Siyang kodero kan Diyos, sagpapara kan makasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kang kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Tinapay ning buhay, ang sakramento itinusay sa pagpapanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong mahal.
Mamibi kita. Diyos na makakamhan, nangangayo-ngayo kami naghahagad sa imo. Tanganing ang mga nabasog sa iyong mga sakramento, tugutan mo man ang maninigong maglingkod sa paaging makagaya-gaya sa imo, ligi Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, kan mga pamibi, San Judas Tadeo, Birhen Maria, na kanyang kaligtasan, kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman. Ama, Anaki, Asin, Espiritu Santo, Amen. dinulutan na banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. One day to be silence escape Gifted and pledged and send you to us, O beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. send your Santo Niño, with your scepter guide our people. You Hail King forever, Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hand the world finds its rest. proclaim truth and justice, reason and your peace and love. Good evening.